Selamat datang di SMP Negeri 1 Balerejo. Kami Duta Putra Putri Lingkungan Hidup SMP Negeri 1 Balerejo. Nama saya Brameswara Cahaningrat. Nama saya Sanawayu Ramadhani. Mari ikuti kegiatan kami. Tapi yuk, tahu. Start aja nggak apa ya? Perkenalkan, nama saya Brameswara Cahaningrat, biasa dipanggil Bram. Saya siswa kelas 7A SMP Negeri 1 Balerejo. Saya terpilih menjadi Duta Putra Lingkungan Hidup SMP Negeri 1 Balerejo. Rumah saya di Jalan Podang, Dusun Sumber, Desa Garon, Kecamatan Balerejo, Kabupaten Madiun. Ketika saya sedang berkunjung ke pabrik tahu Barokah yang terletak di Dusun Sedoro, Desa Tanjung Rejo, saya melihat ampas tahu yang dijual dengan harga murah. Hal itu membuat saya menjadi terinspirasi membuat olahan yang bernilai ekonomis tinggi dan bercita rasa tinggi, yaitu nugget, brownies, dan puding. Diharapkan dengan mengolah ampas tahu ini menjadi makanan yang lebih bernilai ekonomis tinggi. Kedepannya dapat menjadi inspirasi untuk meningkatkan ekonomi masyarakat. Waalaikumsalam. Iya, ngapain aja kok telat? Ini tadi lagi bikin brownies ampas tahu, mau coba? Mau hilang? Yaudah, sekarang kita cobain yuk. Yuk. Enak. Ini dari apa nih? Ini ampas tahu. Loh, ampas tahu kan sisa. Kok bisa jadi gimana tuh? Enak kan? Enak. Nah, pertama-tama caranya peras ampas tahu hingga kering. Setelah kering, baru dimasukkan ke blender, di-blender sampai halus. Nah, sampai halus, ditiriskan. Setelah itu, baru dimasukkan ke dalam adonan. Semuanya sekarang, Udah. yuk lanjut makan lagi. Yuk. Ini kan enak. Gimana kalau kita buat terus dijual di kantin? Bener tuh, gimana kalau kita bisa buat? Ayo, nggak apa-apa. Bener tuh. Ya bagus sih, Bang. Udah bagus banget kan? Ya, udah. Ampas tahu dapat diolah, dimanfaatkan menjadi makanan yang bernilai ekonomis. Salah satunya adalah brownies. Meskipun dari bahan sisa produksi, ampas tahu masih bisa dimanfaatkan. Kedepannya, jika saya nanti terpilih menjadi putra lingkungan hidup, saya akan memperkenalkan brownies ampas tahu untuk dijual di kantin sehat sekolah. Dan saya akan mengajak masyarakat yang ada di sekitar pabrik tahu untuk memanfaatkan ampas tahu menjadi bahan alternatif untuk ketahanan pangan. Mari, sebagai generasi hebat, kita bersama-sama menjadikan bumi semakin lestari. Salam dari kami. Salam Bumi Pasti Lestari.